Huk punchawmi kawsariykamunqa. Cuerpo glorificado. Ñuqanchikpas kunan punchaw wañuykusun. Hermano, creeskuspanchik, puñuyllam puñuykuchkanchik. Cajonmanta, michumanta, imamanta kaspapas kawsarimusunmi cuerpo glorificado. Ima ninantaq cuerpo glorificado? Si wañukurqa, cancerniyuq, sanom kawsarimunqa. Si mana chakiyuq wañukurqa, iskay chakiyuqmi kawsariykamunqa. Haykapaq familianraq, hermanonchikkuna, hace un mes atrás, kay cerca a Mantacra, creo, se fueron. Pero yo estoy seguro, siquiera un hito era un buen hermano. Si hay hermano o hermana kaspapas kawsarimunqam. Si kuchpakuspa mana makiyuq, mana chakiyuq, lastimasqa kaspapas wañukurqa, huk punchawqa kawsarimunqa cuerpo glorificados. A su nombre, gloria. A su nombre. ¿Cuántos? Maytaq, maypitaq kachkan qamkunapa cementerioykichik? Maypi? Wasikichikpi? Maypi? Hawanitaqchu hamuspay? Chaymantam michu. Kayqa pasarañam Jesuspa tiemponpi. Cuando Jesús wañukuspan kawsariykamurqa, chay punchawpi wañuqkunas kawsariykamusqa paywan kuska. Está en la Biblia eso. Hinaspas wasin wasin yaykuspa despedikamusqaku. Mira, kawsariramunim, hatiychik Cristota, animanakuychik, y pronto riku hamunki pasuyta, hatimuwanki qampas nispa ripukusqaku. Oiga, hermano, cementerio Huancayo, cementerio Ángeles, cementerio Ayacucho, kawsarikamunqa cuerpo glorificado. Ya no llores más. Amaña waqayñachu. Qamqa ninki almam rimapayaruwan, alma ninkim qamqa. Almawanmi sueñokuruni. Diablo chiki sueñosarusuranki. Porque ya no hay retorno. A su nombre, gloria. Aplaude, aplaude, aplaude. Levanta la mano. Puntataqa, rimamuy. Fuerte, estamos en vivo, ¿ah? Estamos en vivo. Levanta la mano hacia arriba. Puntataqa. Cuando trompeta waqaykamunqa, hinaptinmi Cristopi wañuqkuna kawsariykamunqa. Primero rimaykusun wañuqkunamanta. Pi kawsarimunqa? Ahora, qamñataq michunta ruwarachinki mayulikawanraq. Mana nunca kawsarinanpaq hina. Chaytapas pakimunqas. Y cielomanqa yaykunqa todo jovencito. Oiga, qué lindo esta palabra. Todo hermoso. Pero ¿dónde dice eso? Maypitaqsi jovenmi yaykunqa nichkankipas. Abra su Biblia, vamos a la Biblia. A su nombre. Job 33, 25. A ver, kichaykuy. Machuchu yaykusun icha payachu yaykunqa. A ver. O quechua cusqueñopi. Machulachu yaykunqa. Awkis mamakulachu yaykunqa. Icha allin ancianochu yaykunqa. ¿Cómo iremos? Job. Capítulo 33, verso 25. Dice la Biblia. Hinaptinqa aychallampas rikurinqa mozo kasqanpi hinaraqmi. Hinaptinqa rikurirunqa mozo kasqanpi hinam kallpayuqraqmi. ¡Wow! Ima nisqa? Si apenas ña bastonninwan taq, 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 taq ichirqa, ¿cómo nos iremos al cielo? A ver fuerte, ¿cómo nos iremos al cielo? Joven, kallpanchikqa kanqachu? Kanqachu fuerzaqa? Kanqam fuerzaqa, kanqam kallpaqa. La Biblia dice así. A su nombre, gloria. Pikunapataq familian wañukurqa payachaña. Levanta la mano. Payachaña, machuchaña. Qanmantapas más jovenraqmi kawsarimunqa. Claro. Más guapo kawsarimunqa. Oiga, pero manam wak cielopi kanñachu casarakuy. Por si acaso. Warmiymi ninaykipaq, ni qusaymi ninaykipaq, ya no hay. Cielopiqa seremos como ángeles. A su nombre, gloria. A su nombre, papitos. Ahora, si wañuqkuna kawsarimunqa, tulluchu, calaverachu pawanqa, ¿cómo se irán? A ver, pregúntense. ¿Condenado hinachu ripukunqa? A ver, abra su Biblia. Primera de Corintios, capítulo 15, verso 52. Primera de Corintios 15, 52. Huk himchillatam tikrasqa kasunchik. Qipa kaq cornetillata tocaykuptin. Hinaptinmi wañuqkuna kawsarimunqa manaña wañunankupaq. Ñuqanchikpas tikrasqam kasunchik. Hawamuy mama, tukumuchkaniña. Uyariy kotay. Imanin Diospa palabran? Cristopi wañuqkunas ñawi himchillata tikrasqa kanqaku. Cuerpo glorificadoman tikrasqa kanqaku. Wañuysi asurinqa, wañuysi tukurunqa, manas paykunapaq wañuy kanqachu. Astawansi kusikuy kawsariy paykunapaq kanqa. A su nombre, gloria. Levanta la mano hacia arriba. Wañuyqa chinkanqam paykunapaqqa rimamuy. Más fuerte, wañuyqa chinkanqas paykunapaqa. Mira, kawsariykamunqa. Pikunataq chay qawayta munan? Levanta la mano. Ah, yaw, nisaqmi. Claro, pronto nos encontraremos en el cielo. Kunanmi qamkunata citaykuykichik. Próximo citanchikmi kanqa hanaq pachapi. Pikunataq chay citaman asistiyta munan? Pikunataq chay citaman rikuyta munan? Levanta la mano. Pronto nos iremos. A su nombre, gloria. Mira, cuerpo glorificado. Aychampas fino. Yuraq yuraq. Makichampas sano. Imaynataq mamanchikpa wiksanchikmanta nacimurqanchik? Sano o enfermo? Corazón sano o enfermo? Wiksanchik sano o enfermo? Chaynam ripukusun hanaq pachaman sanito. Cancerqa tukurunqam. Nanayqa tukurunqam. Si tumorniyuq wañukurqa, ripukunqaqa sin tumor. A su nombre, gloria. A su nombre. Ahora escucha. Si Cristopi iñiqkuna pasakunqa hanaq pachaman, haykapitaq kawsarimunqa chay tumakuqkunaqa? Haykapitaq kawsarimunqa chay quizás mana Diosta riqsispa wañukuqkunaqa? ¿Cuándo? Tapukuy qamkunapaq kanman. Willaykamuykimanchu? Si Cristo qayakaykamuptin, trompeta waqaykamuptin, kawsariykamunqaku Cristopi wañuqkuna. Haykapitaq kawsarimunqa hinaptinqa mana Cristo chaskiqkunaqa? ¿Cuándo será? Abra su Biblia. San Juan 5:28. Corresunña, corresunña, hermano. Mastaqa aburrikaramunkichikñam. Un texto más y pasamos a los oficios. 5:28, San Juan. Kay nisqaymantaqa amayá admirakuychikchu. Huk punchawmi Diospa Churinpa qayasqanta uyarinqaku llapallan wañuqkuna kawsamunankupaq. Allin ruwaqkunam wiñay kawsaypaqmi kawsarimunqa. Mana allin ruwaqñataqmi kawsarimunqa castigasqa kananpaq. Iskay kawsari, uyari. Dos kawsari. Primero, cuando trompeta qayakaykamunqa, uyari. Kawsariykamunqa Cristopi wañuqkuna wasinman rinanpaq, hogarninman rinanpaq. Pero mana Cristopi iñiq wañuqñata kawsarimunqa ante el trono blanco. Imapaq? Infiernomanta lluqsiykamunqa sentencian chaskikuykuspa lago de fuegoman rinanpaq. Paykunas ninku, un minuto de descanso, un segundo de descanso. Ñuqa predicarani Andahuaylaspi kay, kay watapi. Karani Chiquillán nisqanpi, uyari. Willaykimanchu? Claro, chisipaq antinakipaq sayarin ya. Predicachkaptiy 11 de la mañana, hermananchik Elisa Parco wañukun. 30 horasmanta kutimun. Si artinta ruwanman karqa, ispaymanta runa aguantanmanchu qhalapampapi chutarayastin. 30 horasmanta kawsarimun. Hinaspa 3 de la tarde poderwan hatarirun. Hinaspa nin kaynata, encargo, infiernomantam achka apellido chayakamuchkan. Ñuqam kani Quispe, ñuqam kani Chamorro, ñuqam kani López, ñuqam kani etcétera, etcétera apellido. Correniykamuy familiallayta, amaña kayman chayamunkuchuñachu, kaypim waqachkaniku, ñuqatam rimapayawarqaku, ñuqatam niwarqaku, nispan. Yo no creía, hermano. Ñuqaqa medio Tomasmi karqani kaypaq. Imaynataya qawanqa testimonio. Eso decía. Linliyta Dios ñikiykamun. En vivo, ñawiwan hawaykamuni, kiki. Cuerpon yanarayasqa, chutarayasqan pampapi. Makichallan kuyumuchkan, imapaq? Fiscalía, kayramuchkan, makichallan, kayramuchkan. Cada cierto tiempo, fiscalía mana todo iglesia apananpaq. Oiga, y chaypi uyarirani niqta, hamuchkanmi unquy. Y esa enfermedad ya está en el Perú. ¿Cómo se llama? H. ¿Qué H es? HZ. H2N3, creo. y apareció en el Perú. Este año, en marzo, fresquecito, hermano, kay wata marzollapi. Y ahí cumple la palabra. Trompeta waqaykamunqa. Wañuqkuna uyarinqa paypa vozninta, fiel hermanokuna. Pero mana nunca Cristo chaskikuq hina tomasaq hina akusaq kayta mapasaq wañuspaypas. Chaypas kawsarimunqa, pero juicio chaskiykunanpaq. Esto no es broma, hermano. Esto no es broma. Yuyari, maymanta apuntachkanki. Amigo, vecino, Diosmanta ayqeq, Diosmanta kutiq. Allinpaqmi hamukuranki kunan punchaw. Pero evaluakuy vidaykita. Maymanmi apuntachkanki. Diospa glorianmanchu apuntachkanki, icha waqaymanchu apuntachkanki. Kay cuerponchikqa es como trapo. Kaymanta lluqsirusunmi. Kayqa cementeriomanchik rinqa. Pero almaykipi rikarinki. Sapallayki. Entonces, el alma que pecare, esa morirá. Doble wañuy qampaq kanqa. Así es que wanakuy kunan. Kunan yuyari Diosta. A su nombre gloria. A su nombre. Wañuq tukurunqa ripukuyta. Hina qipachanman ñuqanchik atiykusun. ¿Sabes imayna? Cualquier momento. Chakrapichu kachkanki, campopichu kachkanki, wasikipichu kachkanki, huqarisqa kanki. Pero manas apasunchu kay pachanchiktaqa qawamuy. Chay nispaymi kay yuraq camisachawan churakaramuni siervo Yon. Wañukusqay horaqa, ripukusqanchik horaqa hukpaqpas quedanmanmi kay camisallay. Patentem kaywan puñusaqpas. Porque no llevaremos nada. Yuraq pachawanmi churasqa kasun. A su nombre, a su nombre, a su nombre, a su nombre. Levanta la mano, sayari, ratuchalla sayari. Vamos a cantar un coro. ¿Hasta qué hora tengo, papá? Kay temaqa largo, ma. Taqllaykuya. Claro, paypaq ima ruwananma kachkan. Niwankichus? Empresaymi lluqsichkan 7 en punto, hermano. A su nombre, takiykusun. Takiykusuwanchu. Pero ganaswan taqllakunki. A su nombre. Alaba. ¿Quién vive? ¿Quién vive? Estamos en vivo. Kusikuy Kotay. Gloria. ¿Quién vive? ¿Quién vive? ¿Quién viene? ¿Quién viene? Aplaude con gozo, alaba con gozo. Que Dios les bendiga. Muchas gracias. Cielopi angelkuna, llapan celeste. Cielopi angelkuna, llapan celeste. Dios Tayta qayakamun, trompeta tocaykuna. Dios Tayta qayakamun, trompeta tocaykuna. Qhawariy señalkuna, mundopi pasakusqan. Qhawariy señalkuna, mundopi pasakusqan. Chaywanmi yuyarisun, paypa kutimunan. Chaywanmi yuyarisun. corazón. En Jesús pa kutimunan, a su nombre. Kuyasqay Dios palla, a su que le escucho. Kuyasqay Dios palla, a su que le escucho. Tayta qayakamuq, kusisqa pasakuna. Tayta qayakamuq, kusisqa pasakuna. Huk punchawqa alto mañan takimusun. Que vive, que vive. Aplaude con gozo, alaba con gozo. Gloria. Vamos, Cotay. A su nombre. Sodoma, Gomorra, Tocos acá, mucha purijeruna, a toco acuchaya, a toco acuchaya. Sodoma, Gomorra, a mundo tocos acá, mucha purijeruna, a toco acuchaya, a toco acuchaya. A su nombre. Chaskikuy, chaskikuy, Diosnipa palabra. Chaskikuy, chaskikuy, Taytaypa palabra. Sunquyki chaskispaqa mana sawaqa. Sunquyki chaskispaqa mana sawaqa. Pocos días, pocos tiempos será su palabra. Pocos días, pocos tiempos será su palabra. Ay, pueblo, pueblo rebelde, imaynaraka. Ay, pueblo, pueblo rebelde, imaynaraka. A su nombre, chaskikuy, chaskikuy, Diosnipa palabra. Alaba fuerte. Chaskikuy, chaskikuy. Sunquykiwan chaskispaqa, sunquykiwan chaskispaqa mana sawaqa. Pocos días, pocos tiempos será su palabra. Pocos días, pocos tiempos será su palabra. Ay, pueblo, pueblo rebelde, imaynaraka. Ay, pueblo, pueblo rebelde, imaynaraka. A su nombre, que vive, que vive. Gloria a Dios, hermano. Estamos en vivo para el Perú y para el mundo. 2025. A su nombre. Un coro más cantamos. Dios mi anuncia ya, a Dios mi rimarilla, a Dios mi anuncia ya, a Dios mi rimarilla, al mundo canto con a mí, a cielo chica a mí, al mundo canto con a mí, a cielo chica a mí. Imayna punchaw pasan, imayna hora chaki, imayna punchaw pasan, imayna hora chaki, chayna mawanikamu, kuyasqay wawqipa, chayna mawanikamu, kuyasqay wawqipa. Sí, Señor, kanqachu karqa, rumichu karqa, kanqachu karqa. Gloria. Diospa nisusqayki, manaña chaskinayki. Paypa nisusqayki, manaña chaskinayki. Uyarikotay, qamkunapaqmi kay coro. Diosmi. qayallasun. Diosmi hamuy nisun, Diosmi qayallasun. Diosmi hamuy nisun. Kunaya chaskikullay, salvo kallanayki. Kunaya chaskikullay, salvo kallanayki. Ah. Tiyachaykuychik. De una vez tukuchaykurusunña. A su nombre, a su nombre. Allinchu kay enseñanza icha manachu? Pim hamuchkan pusawananchikpaq? Cristo Jesús. Kunan uyari kayta. Hermanos, puntata wañuqkuna pasakunqa. Ñuqanchik hina qhipanta qatiykusun. Ñuqanchikpas wañuymanta ayqispa wiñay kawsaywan pachakustin. Pero qué triste será que achkamantam ripunqa chunka umanapas. Pero lluymi preparakuchkanchik. Quizás wanakuspa o quizás sapa punchaw agradaypi richkanchik Dios Taytaman. Pero mana más suficientechu chaylla. Mastayá agradaypi risun Dios Taytaman. Tukurunñam kay 2025. Kay 2026 ya Diosta niykusun. Kay wata ya qampaq hina ruwasaq, purisaq, ichisaq, wiñarisaq. Y kay 2026 ñuqa qampaq hina kawsarisaq. Qusayta kuyastin, warmiyta kuyastin. Enemiguyta pampachastin. Contraypi rimaqkunata perdonastin. Algo diferente kachun kay 2025 ñuqawan nistin. A su nombre, gloria. A su nombre. Pronto nos iremos. Pronto nos iremos. Ojo. Cualquier momento pasakusun. Momento menos pensado. ¿Sabes imaraykutaq pusawasun? Cuando iglesia huqarisqa kanqa, inmediatamente televisionpi lluqsiykamunqa, kaypi lluqsiykamunqa, miles y miles chinkakun, kutaymantam tanto, yakuamantam tanto, Guayabamamantam tanto, Cosmemantam tanto. Hinaptinmi wakin ninqa, seguramente huklaw llaqtayuq apakunku nispa, manam huklaw llaqtayuqchu apawachkanchik, Cristo Jesusmi apawachkanchik hanaq pacha Diospa wasinman. A su nombre, gloria. Uyari, cualquier momento. Qué triste. Kaytam ñuqa huk punchaw sueñokurani. Kay tema hurqunaypaqmi ñuqa huk punchaw orakurani. Hinaspam Diosta nirani, uyari. Señor niykuway. 2011 kanman karqa chay wata. Kikiki niykuway imaynam kanqa kay, manam entendenichu. Mira, kaymi sueñoy karqa. Manam kaynachu kanqa nikichu aya, simplemente era un sueño. Vozmi qapariramun sueñoynipi. Hinaptinmi qawachkaptinmi panteonmanta pawan. Runakunapas pawan, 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 pawan. Pawarunku. Ñuqamanpas lucero hina, kancha hinam kayman chayaramuwan. Rikchari papito, kumuchkaniña. Ñuqapas pawakunim. Hinaspam altopi rikayuni Coayllapa lugarpi, hermoso paraísopi. Hinaspa maskani papayniyta chay wata. Papayniymi laduypi, mamaymi laduypi, pero iskay hermanaymi mana ñuqaykuwanchu kachkasqa altopi. Hinaspam nini, Señor, pero ¿dónde están ellas? Qawayta munankichu niwan. Qawariykamuni. Runam awllachkasqa. Runam waqachkasqa. Hospitalmi juntarusqa. Tukuy accidentem kasqa. Hayka runaraq empresawan tukunqa tukuy kay wayqupi. Chofernin verdadero cristiano hermano kanqa ripukuptin, ay Dios mío, maypiraq Tikllas tukunqa, Ayacucho tukunqa, Turismo Romero tukunqa, Dios mío. Hospitalpim nin kaynata qawariptiy, manañam ñuqayku atinikuñachu atendiyta. Runam tukuy pampapi monturayakuchkan. Avikunam waqasqa, animalkunam waqasqa. Gran waqaymi chay punchaw kasqa sueñoyniypi. Hinaspa maskani, ¿dónde están mis hermanas? Maskaptiymi tariruni. Iskaychanmi waqasqa cuartopi. ¿Sabes ima nispa waqasqa? Achka kutitam niwarqanki, hermano, papá, mamá. Kaqaya quedaruni. ¿Dónde estás, ángel? ¿Dónde estás, papá? ¿Dónde estás, mamá? Nispanmi maskasqaku cuarto tras cuarto, pero ya no estábamos ahí. Pachallaykuña montusqa kasqa. Eso he soñado en mi sueño. Manam ñuqa ninichu chaynam kanqa nispa. Pero chaynachá posiblemente kay punchaw qapariy waqay kanqa. Achikyasqanmanta las 8ña, las 9ña, las 10ña manaña rikcharimunñachu. Pastor verdadero pastor mi ripukunqa. Pero chay winkuq pastor, miembro wikapaq pastor, autoritario pastor, quedanqa. Yatin miembro maqanqa. Mana chiqaptachu willawarqankiku. Preparakuy nispa, alistakuy nispa. Hamuy condenado maqanaypaq. Maymi kaspi, maymi rumi. Kayta sipirusun de una vez nispa. Quedanmi umanta pelanqa, makinta qiwinqa. Chay tristezam kay pachapi kanqa. A su nombre, gloria. Apláudele con ganas. Amigo vecino, quizás autoridad programasqan kunan tarde kunan visitaykamuwankiku. Uyari kay simita, entiende kay palabrata. Kay tiempom chayamunqa, qampas kay partícipe qamkunawan ñuqaykuwan kuska ripukunanchikpaq. Kay punchawta qawarispa, kayna sequíata qawarispa, mantaruta qawarispa, chuqlukuchata qawarispa, lago Titicacata qawarispa, Nevada Wayta Pallanata qawarispa, qampas qatikuy Cristo Jesusta. Ñuqayku condenado winkum como cristiano. Ichapas ñuqayku maltapas comportakuchkaniku. Ama ñuqaykuta qawawaykuchu. Qawa qawayqa Cristo Jesusta qamqa. Ñuqaykuqa falliblem kaniku. Rimaywan, piksaywan, ruwaywan. Qawariy Cristo Jesusta. El tiempo se acaba. A su nombre, gloria. Me parte en el alma esta palabra. Un día se acabará. Ya no habrá Ángel Castillón. Ya no habrá pastores. La iglesia, esta casa quedará vacía. Por eso alístate. A su nombre, gloria. A su nombre. ¿Sabes? Imayna ripukusun. Abra su Biblia, Mateo 24:40. A través de redes. Uyarimuqkuna. Qampas. Partícipe akay. Ripukunanchikpaq, pasakunanchikpaq. Nos iremos pronto. A su nombre, gloria. Kichaykuychik. Mateo capítulo 24, verso 40. Chay tiempopim iskay runa kachkanqa chakrapi, hukninmi apasqa kanqa, hukninñataqmi saqisqa kanqa. Iskay warmikunam huk marayllapi kutakuchkanqaku, hukninmi apasqa kanqa, hukninñataqmi saqisqa kanqa. Ahí está. Chakrapi kachkaptiki, uqi uqi chuñuyuq condenado. Chakraykirayku cultoykiman hamunkiñachu. Chakraykirayku, vacayki Diosniyuq, wasiki Diosniyuq, tiendayki Diosniyuq. Uyari, pronto qusaykichu kanqa, qamchu karunki. Qusayki mana orakuq, qusayki mana nunca moqa doblaq, mana nunca ayunaq. Hermano kachkaspa ego warmi haytaq, kunkanllapiq sopata upuruspa lop lop choqarun. Ni gracia ninchu condenado. Quedanki kay pachapi. Warmikiqa es vaso frágil. Kuyanaykipaq, valoranaykipaq. Tiempo de gracia se acaba. No dice ángel, dice la Biblia. Iskaymanta, hukninmi kanqa apasqa, hukninmi kanqa dejasqa. Mayqinmi kankichik qamkuna? A su nombre, gloria. Pikunata quedakuyta munan, levanta la mano. Pikunata pasakuyta munan, makita huqari altoman. Ripukuyta munan, pikunata. Levanta la mano, haykam ripukuyta munan. Entonces, alista tu maleta. Maletanchik, oración, ayuno, consagra vidaykita, valora qusaykita, amaña haytankiñachu warmikita. Apenas ña bastonninwan ay, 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 purichkan. Pero celosachkan, piñaya enamoranqa pobre mamakuta. Wanakuy chay vidaykimanta. Tiempo final se acerca. Yuyari año 70, año 80. Kaynachu rupay karqa niway. Kaynachu karqa rupay. No. Pero kunanqa no puedes estar parado ni siquiera 5 minutos. Al toque el calor quema. La piel entra cáncer. Kaynaña qawarimuni. Ocoro llaqtapi warmichata. Karanmanta yuraqyamuchkanña. Betelino se llama eso. Mira, por eso hay que alistarnos. Qué lindo sería churintin, warmintin, compadrintin, todos irnos al cielo. Eso va a ser algo lindo para nosotros. A su nombre, gloria. Iglesia local, levanta la mano. Local, local, local. Electamente local, levanta la mano. Prepárense. Comunidad, levanta la mano. Comunidad de este lugar. Qamkunapas alistakuychik ya, preparakuychik ya. Ñuqaykuwan kuska ya qamkunapas pasakusunchik. Esta palabra no hablamos muchas veces. Todo el tiempo rimanchik, wanakuy, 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 wanakuy. Pero nunca hemos hablado. Cristo viene. A su nombre. Oye, hermano. Si masta, masta. Kay sequía chakiykamunqa. Luzpas elevakunqaqmi cueston, coston. ¿Sabe por qué? Gracias a Mantaro. La fuerza del Mantaro. Todo el agua produce electricidad. Pero cuando no hay agua, va a costar. Chaymi preparakunanchik. Dos estarán en el campo, uno será tomado, dos estarán durmiendo, uno será tomado, el otro será dejado. Dos mujeres estarán moliendo en un molino, uno será tomado, otro será dejado. No es garantía que predico. No es garantía que viajo pueblo tras pueblo, región tras región. No es garantía. Hay que prepararnos, hermano. A su nombre, gloria. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Levanta la mano. Cualquier momento, hombre, pukusaqni. Más fuerte, cualquier momento, hombre, pukusaq. Muchas veces ñuqanchikpa contranchikmanta runa riman. Ocioso, vago. Pero en esta comunidad no veo eso. Primera vez me qawarini comunidad ayunaqta. Esto nunca pierdan. Cada wata kachun motivo. Dios taytaman gracias ninanchikpaq. A su nombre. Ripukusaqmi, pasakusaq, ripukusaq, pasakusaq, hanaq pachalla gloria wasi, hanaq pachalla gloria wasi. Kay mundullapi waqallachka, kay pachallapi sufrillachka, ñaman uraqa chayamuchka, kay pachamanta pasakuna. Prepárate, alístate. Joven, señorita, preparakusun. Diosta qatikusun. Wañukuchka hinaña. Él está acá con nosotros. Hermano, que Dios le siga bendiciendo. Sigue más un poquito más. Tukuchaykunaypaq. Cuando iglesia huqarisqa kanqa, kay enseñanzaqa es para una semana. Cuando iglesia huqarisqa kanqa, imataq kaypi pasanqa? Imataq pasanqa kaypi? Kaymanmi hamunqa 21 juicios. 7 sellos, 7 copas y 7 trompetas. Qawarikusun nuevillata. Vamos a la Biblia. Kichaykusun. Isaías 30, 26. Esto sí, anótate. Tukuykusaq kaywan. 40. 30, 26, perdón. Abren la Biblia. Si qam quedakuyta munanki, hinalla huchaykipi kayta munanki. Año 80 mantam qaqchawanchik palabra. Época de terrorismo, uyari. Ñuqa karqani Ayacucho waqlawninpi. Sobreviviente qaparistin payachakuna willawan. Ñuqatam umaypi rumiwan pakiwarqaku. Puntaypim sipin qusayta. Chaymi achpam palla escaparani orakustin. Chay traumam quedaruwan umaypi. Ayacucho ladopiqa están traumatizado la gente. Acá también ha llegado posiblemente alguna vez. Chay tiempomanmi kutirusun. Ya estamos en esos tiempos también. Ñuqaykupas kachkaniku extorsionasqam. Sí, hermano. Manachu paganki, serás publicado. Asesinados. Hace poco, pastor Gilmar Manzanero, qallunpi karqa disparasqa. El tiempo final se acerca. Mira, iglesia pasakunqa. Hinaptinmi rikarimunqa huk runa. Kaynata ruwarusun niq maravillasta rimastin. Paymi kanqa presidente a nivel mundial. Y chaypaqmi llankachkanku Agenda 2030. ¿Sabías eso? Chullalla monedam kanqa a nivel mundial. Dólarqa chinkanqam. Europas chinkanqam. Pero hay otra moneda que han creado, se me fue de la cabeza. ¿No es? 5 países han creado. Eso va a ser una sola moneda. Una sola religión. ¿Sabes imanin kay warapu antauro? ¿Sabes imanin? Qanataq antauro ninki. ¿Sabes imanin? Yaykuylla yaykurusaq. Hinaspam imaynam inkanchikkuna servirqa Pachamamata, Tayta Intita, chaynam kanqa religión oficial. Él dijo con su propia boca. Ahora, Papa solamente ha reconocido, Papa Francisco, wañukuq Papa, 3 religiones: judaísmo, islamismo y cristianismo. Judaísmo para los judíos, islamismo, musulmanes, y cristianismo, la religión católica. ¿Y dónde está la iglesia evangélica? ¿Ah? Por eso, una sola religión. Chay kimsa wat, total 7 años. Kanqa. Kaymi chay última semana Danielpa sueñokusqan. Karqa 70 semanas, hawamuy. Pero 69 semanas cumpliykun. Cristo kawsarimusqan hora. Pero faltan una semana. Kunan kachkanchik tiempo de gracia. Chay última semana, 7 añoswan sutichasqa kachkan. Uyarimunki mamita, qampa ñawki tikrakamuchka un hina. Tukuchkaniña. Mira, última semana. Chay kimsa wata partin puntapim kanqa plata, carro de regalo. Mana nunca qispinampim, sara qispinqa, papas qispinqa, abundancia kanqa, pero todo con marca. Chay kimsa wata partin tukuykunqa. Ahora primero kimsa wata partin primerompim quedaqkuna kanqa qatikachasqa. Kanqaraqmi salvación, pero difícil. Wasinmanta wikapasqa, chakranmanta wikapasqa, makin kuchusqa, cuerpon kuchusqa. Yuyarisun, cuando iglesia qallaykurqa, hawamuy mamito kumuchkaniña. Primerompim, emperador Nerón, Diocleciano, achka runakuna, chunka emperador, kañaykurqa hermanokunata, postiman wataykuspa, leonman qaraykurqa, kunan anticristoqa peorta chikiruwanqa. Chaymi metanchik ñuqanchikpaqa ripukusunchik. Antes, manara kay cosakuna hamuchkaptin. A su nombre. Tukuykunqa chay kimsa wata partin, yaykuykunqa kimsa wata partin. Chaypi wichiykamunqa justicia de Dios, Ira de Dios. Kay hamunqa. Abra su Biblia. 30, 26. La luz de la luna será como la luz del sol. Y la luz del sol 7 veces mayor como la luz de 7 días. El día que vendare Jehová la herida de su pueblo y cura la llaga que causó. Imanin, huk punchawllapi rupanqa qanchis punchaw ripasqanta qawampuy. Rupanqa huk punchawllapi. Ahí está, mira, ve, esta sequía a lo menos hará que se haya pakuchkanraq. ¿Sí o no? Pero 7 días rupay huk punchawllapi. Uyari. Hanay kay árbol verde qawasqayki. Tukuy ichu qawasqayki. Chaypiqa Choclococha, lagunas, Mantaro, Río Apurímac, Río Ene, chakinqa. Yakumanta runa peleanqa. Y tuta rupanqa kunan rupachkaq hina. Puñuy ayqinqa, puñuy escapanqa. Y runa kanqa sentenciasqa, culpablem kanki, culpablem kanki. Tanto rimarisqay, tanto nisqay, tanto rimarisqay, yanqapaq karqa. Ñuqaya kayta ruwarani, ñuqaya wakta ruwarani, culto kachkaptin, fiesta kachkaptin, iñikuy niwaptin, hamuy niwaptin, mana nunca kasukurqanichu. Kaymi hamunqa tukupay tiempopi. A su nombre, a su nombre. ¿Qué más? Mira, qullqiki, Ezequiel 7:19, kichaykuy. Qullqiwanchiki mikumusan nichkanki. 7:19 de Ezequiel. 7:19 de Ezequiel. A su nombre. ¿Alguna vez oirán que hay palabrata? Primera vez. 19. Arrojarán su plata en las calles y su oro será desechado, ni su plata ni su oro podrá librarlos en el día del furor de Jehová. No saciarán su alma ni llenarán sus entrañas, porque ha sido tropiezo para su maldad. Tus 100 soles, tus 200, no valdrá. Qullqiyki chuqarayanqa como inti. Cuando año 90 tayta Jorge Moriwan, Jojichoq nisqanwan, ¿qué pasó? ¿Ha valido tu plata? Chayna qullqiyki uyari. Chuqarayanqa kay calle, wak calle, kuchukunapi chuqarayanqa. Quedakuyta munaspayki quedakuy hatun costalniyuq pallakunaykipaq. Amén. Echa rikuyaruwaqpas. Claro. Kunanmi qullqiyki qari qari. Tunas tiempo chiwaku hinaña karaykipas kachkan. Pero un día se acabará la plata. A su nombre, gloria. Aplaude, aplaude, aplaude. Y yarqaymanta kanki, mikunki manaña saksariktaña. Eso dice. Sopa no llena, segundo no llena. Y cuando manaña juntaspayki mikunakunki, abra su Biblia. ¿Dónde dices? Vamos a la Biblia. Ya es hora. Muy bien, sayarikusun, ya no hay hora. Ya no hay hora, sayarikusun. Bueno, hawaykuswan kara kay partita, pero simillawan rimapusaq. Yarqaymanta kaptinsi, runa mikunqa wawanta. Kunan punchaw wawaykita mikurusun. Paqarin ñuqapata. Mikurunqa wawanta. Escapakunqa. Y sapallan mikunqa. Y después dice, brazonta qaqchinqa. Mana saksanqachu. Kaytaña hallakuykunqa. Hay 21 oficios, hermano. Hasayaykunqa 7 metro kuta. Oiga, hermano. Kaymi kachkan tiempo venidero, tiempos finales. Kaymi mensaje karqa kunan punchaw qamkunapaq. Hermanos de Cotay, kay palabrawanmi asuykaramuyki. Kay quedanqa registrasqa wak videopi y registrasqa sunquykipi. Huk punchaw wanakunaykipaq. Ñuqanchikqa ripukusunmi. Kay sequía manam yanqachu. Qayna punchaw paraykamun granizada Ayacuchopi. Ñuqa qamuni kusisqa pararunchik pampasman nini. Ni una gota. Ni una gota. Todo el maíz que han sembrado qasawan tukusqa. Arveja, una sola cosechadita. Yuyari vidaykita, kawsayniykita. Levanta la mano. Orakuykusun. Qawamuy orakunanchikpaq. Amigo vecino, qawarikuy oraypi accidentita. Chayta qawarikuspa kunan pinsarikuy. Chaynam vidanchik tukuqlla, chinkaqlla. Si Diosmanta karunchasqa kachkanki, Diosmanta asurisqa kachkanki, Diosmanta chirisqa kachkanki, kutiriykamuy kunan punchaw. Amigo, imata suyanki paqarin punchawta? Diosmi qayasunki con brazo abierto. Vidaykita yachaspa, kawsayniykita yachaspa. Kunanmi ñuqa qampaq waqasaq. Pero paqarin punchawmi qam waqanki ñuqamanta. Diosmanta ayqiq valiente kaspa corrimuy kay puntaman. Qayachkayki ñuqa. Ma tragomanchu qayayki. Salvacionniykipaq qayamuchkayki. Imata suyanki paqarinta? Quizás mikusun o manañapas kay wata. Vidaykita ya entrega Dios Taytaman. Corrimuy kay puntaman. Kaspaykiqa. Levanta la mano. Orakusun. Orakusun ñuqanchik. Orakuy iglesia. Siga orando, orakuy, orakuy. Diosman kutirikaq munaq. Diosman anchukaykamuy munaq. Pawakaykamuy, corrikaykamuy, kallpakaykamuy kay puntaman. Imata suyarinki paqarinta? Imata suyanki minchata? Qhawariy kay punchawkunata. Qhawariy kay killata. Wawaykita qhawariy, churikita qhawariy. Ven, hija, qunquraykuy mamá. Corrimuy kay puntaman. Dios qayasunki. Huk valiente pasaykamun. Levanta la mano, orakusun. Nacionkuna llapa reinokuna, nacionkuna llapa reinokuna. Waqayniyki chayaramuchkan, waqayniyki chayaramuchkan. Maynataraq Diosqa nisuchkan, kutirikamuy wawallay nillas. Chaywanpas mana kasukullaspay, karun karunlla Diosmanta kachkan. Kurrikaykamuy, pawakaykamuy, escapakamuy. Imata suyanki paqarinta minchata? Dios qayasunki. Vidaykita yachaspa, levanta la mano, orakuy iglesia. Qammi ninki pasaykusaqchu amachu. Algo matahamusunki. Dudastinmi kunan kachkanki. Kurrikaykamuy, amigo, paisano. Dios Taytaman hamuy, amigo. Imata suyanki paqarinta minchata? Pitataq maytataq manchakunki? Dios qayasunki. Gracias, Dios, levanta la mano. Toda cadena, toda atadura, suelta. Kachaykuy demonio chay qarita. Sueñuynikipi kasqanki anticipasqa. Achka kuti Dios willasusqanki. Kunanmi última oportunidad qampa kachkasqa. Kurrikaykamuy. Kay ñawillay taytay piñachisun. Kay sunqullay. Hayk'akamaraq taytallay piñachisaq. Hayk'akamaraq Diosnillay rabiachisaq. Kay makillaymi taytay piñachisun. Kay makillaymi. Hayk'akamaraq taytallay piñachisaq. Hayk'akamaraq Diosnillay rabiachisaq. Si alguien kachkan ladoykipi, invitaykamuy. Si alguien sayachkan ladoykipi, invitaykamuwaq. Kurrikamuy nispa, pawakaykamuy nispa. Ama suyaychu paqarinta. Pitataq chay manchakuchkanki? Diosmi qayasunki. Levanta la mano, iglesia. Ora, ora, ora. Gracias, Jesús. Gracias, Dios mío. Ven, papá, ven, hijito. Cojín no hay. Cojín, cojín, cojín. Corremos. Ven, papá. Pawamuy kay puntaman. Ven, hijo. Jovencito, quedas invitado. ¿Quién te espera? Ven, hijito. Dios te ama, papá. Venga, papacitos. ¿Qué esperan mañana pasado? Dios les llama. Valientes, guerreros. Pawamuy. Suelta las cadenas. ¡Oh, Dios! Kachaykuy chay warmita. Suelta ahora. Corrimuy, corrimuy. Vidaykita entregay, joven. Imata suyanki? Paqarin vidaykita, mincha vidaykita. Paqarin vidaykiqa tardiñam kanman. Cojinta quykusun, papá, cojinta quykusun. Pastores, pongan la mano, bajen, pongan la mano. Pongan la mano, hijos. Ven, hijito, ¿qué te impide? Pasa. Kaypim kachkan ladullaykipi huchaytaqa riqsikullachkan. Amaya taytay piñakullayña. Amaya Dios mi rabiakullayña. Kunan yatay chaskikuykullaw. Brazollayki marqallaykipi ñuqallaqa musyakullachkan. Achka kutipi ñuqa fallasqa. Ministre, papá, baje, papitos. Pongan la mano. Pongan la mano. Gracias, Jesús. Pawamuy. Kay punchawta qhawariy. Vidaykita qhawariy, mamita. Pita mayta manchakun, corrimuy. Iglesia, orakuy. Papá, mikuykachiwayra kay wata. Rimari. Wawayraykullana, churiraykullana. Bendicikuway. Chaskiykuy wawaykikunata, Señor. Sanullaraq kachkaptiy Diosnillayqa nisuchkan. Sanullaraq kachkaptiy Taytallayqa nisuchkan. Mana kasukusqayki contraykipi kallachkan. Mana kasukusqayki contraykipi kallachkan. Waqaytachu munachkan, llakiytarachu munan. Waqaytachu munachkan, llakiytarachu munan. Diosnillaymi qayasun waqanaykita yachan. Taytallaymi yachasun waqanaykita yachaspa. Quizás wawayki sanulla laduykipi kachkan. Quizás paqarin punchaw mana yachankichu destinoykita. Chaymi riqsikuykuspa corrikaykamuy. Ven, hija. Pongan la mano, pastores. Ministran, ministran. Apurakuykusun. Pongan la mano. Kunanpuni riqsikuykuy. Kunanpuni yachakuykuy. Kunanpuni riqsikuy. Kunanpuni yachakuy. Diosnillaymi ayasun Taytaykita yachaspan. Taytallaymi ayasun llakinaykita yachaspan. Orakuy llaqta. Amigo católico, kaymi kay evangelio predicasqay. Predicayku. Sunquymanta. Kay palabram qamkunapi quedanqa. Dios Taytam kuyasunki. Gloria. Pampachaway. Mañaykuway, Señor niwaq. Gracias, Señor. Ministra. Ministren pastores, ministren, ministren. Kachkanmi huk warmicha waqinpapi. Pasaykusaq amachu nichkanmi. Achka kuti waqasqanki. Waqaynikipi, nanaynikipi. Hasta sipikuyta munasqanki. Corrimuy kay puntaman. Dios qayasunki. Ministren, papá, ministren. Oh Dios. Bendito Dios. Gracias, Jesús. A ver, papá, ministren. Pongan la mano. Gracias. Ven, hija, ven, mamá, ven, venga, mamita, corra, mamá, corra. Justicia de Dios ha llegado. Pastores, pongan la mano. Si hay más pastores, pasen, ayuden. Sunquykipa punkullanpi Suyachkayki yaykuykullanay Suyachkayki, suyachkay Kicharikullaway waway Suyachkayki, suyachkay Kicharikullaway churi. Papito, mañakaykamuyki. Paraykachimuy, papá. Wawaykikunarayku. Qhawari kay chakrakunata. Qhawari kay sarata. Qhawari kay papakunata. Hayka inversión wawaykikuna tarpurqa. Bancomanta hurquykuspa. Padre mío, deudakuykuspa. Alquilaykuspa. Wawakunaraykullaña. Kachun misericordiayki. Wawakunaraykullaña. Ancianokunaraykullaña. Payachakunaraykullaña. Papá kawsayninkunta paraykachimuy. Amaya taytay piñakulla. Amaya Dios rabiakulla. Mana simiyki kasullaspa. Mana nisqayki rurallaspa. Orakuykusun, hermano, levante la mano. Dios taytaya nisun misericordia. Papá, kachkanmi altokunapi mana mikunayuq. Kachun misericordia, Jesús. Administraba a todos, papá, baje papi. Pastor, pastores. Gracias. Laduykiman maytataq rin, qayllaykiman pimataq rin, qamllaman asuykan, Gloriaman asuykama. Dios conoce tu vida. Waqasqaykita Dios yachan. Gracias Dios. Chaskiykuy kay wawaykikunata kunan. Gracias Padre. Gracias Cristo. Agradece, agradece, agradece. Taytallay kaspa mikuchiwan. Diosnillay pachachiwan. Mana kasukuq wawallay. Mana uyariq churillay. Gracias. Todo Huancavelica, Ayacucho. Halaymi nimuykiku. Misericordia, papá, nispa. Misericordia. Bendice a Cotay, Señor. Qhawariy chakrankuta. Qhawariy animalninkuta. Qhawariy papat sarachankuta, tarpukusqankuta. Kachun misericordia. Papa paraykachimuya. Gracias. Qunquraqkuna, levanten la mano. Sigue pasando un jovencito. Hay un jovencito más allá atrás. A ver, levanten la mano. Qunquraqkuna, alto makita huqarichik. Rimamuy, Señor Jesús. Chaskiykuway. Yanapaykuway. Kunanmi ñuqa kutirikamuyki. Kachun misericordia. Pampachaway. Chaskiykuway. Mayllaykuway. Salvaykuway. Ukuymanta. Wikapay. Mana allinta. Gracias Jesús. Gracias. Glorificaykusun Taytanchikman. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Todos son reconciliantes. ¿Verdad, papá? Todos son reconciliantes. Sayariykusun. Wow. Achkasun. Tukuykunaypaq, papá, regálame un minutito. Levanten la mano. Makichamanta lluychaq hapinakuykuspa mañakuykusun misericordia taytanchikta. A ver, sayariykusun tukuykunanchikpaqña. Makimanta lluychaq hapinakuykusun. Todito la comunidad, llapanchik. Alto huqariykusun makinchikta. Qipapi kaq. Levanten la mano, ama manchariychu. Netamente orakusun misericordia. Kachkanmi ancianakuna mana tarpukuq. Escuchen, hermano, qawamuy. Seguramente bancomanta hurquykuspa tarpukaramunkichik. ¿No es así? Wakin alquilaykuspa. ¿Cuánto estás fracasando? Kunan yaniykusun misericordia, papá, nispa. Tukuykunanchikpaq. Levanta la mano. Waqakusta niykusun. Papito lindo. Wawakunarayku. Ancianakunarayku. Churikikunarayku. Sunquymanta nimuyki. Misericordia. Misericordia. Misericordia, papá. Misericordia. Qhawariy kay hermanokunapa chakranta. Tarpukusqankuta. Padre mío, kachunya misericordia paykunapaq. Quizás yakupas chakichkanña kay lugarpi. Kachun misericordia. Taytallay Diosnillay, salvaqllay Jesusllay, kaypim kallachkani, qayllallaykipi. Taytallay Jesusllay, Salvaqllay, Jesusllay, kaypi qaylachkani, llaykipiña, ladullaykipiña. Misericordiay, quykamullawayku, churiykikuna, churillaykim kani, wawallaykim kani. Gracias, papá. Chaskiykuy kay ayununkuta. Católico, kutiriqkuna kutirikamun. Qalay comunidad huñunakuykuspa ruwaykun kay sacrificiota. Contestaykamuy oracionninkuta. Contestaykamuy qayakusqankuta. Gracias. Gracias nispam nimuyki. Bendito. Gracias. Glorificaykusun. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Tiyaykusun. Kaykamalla ñuqawan. Si quizás munanki Biblia adquirikuyta al final, qipallaman asuykaramuwaq al final. Kachkan aschallapaq, hay poquito, unos cuantos Biblias de librería, no tienen mucho costo, hermano, porque ñuqa apamuni desde la misma casa de la Biblia. Chaymanta punim apamuni. Si pampasman visitayka.